Afsusor hóbor, añárar Arkanor bacindar Ruáingga zatir uore óiye de aijja 8 tarík. Refugee camp or mazé, camp 3 mazé, camp 5 or mazé, aró dhoilla bodhoilla camp or mazé Allar torfóttun azab hoilé faribá, musibot hoilé faribá. Endilla ekkán madrasa, madrasa hoilé faribá, endilla maktab hoilé faribá. Yíanor mazé haindá báñgiyóre takriban 20-40 zon maiyafuain, gura gura masum bacca zan hára félaiye. Te Allah ye ítarare cóhidor doroja douk. Ar añára beggúne ítaralla dua goríyum. Añárar kualor mazé duk kán furar, ferecani kán furar. Yían añí nize no zani. Te ziín dahá zar obosta, iín dekíyore beci afsus lage. Añárar koumor hálot dinottú dine hóraf, dinottú dine ferecani. Te iín kiyólla añárar koumor uore edún musibot aiyér, illa hoddé dekíle añárar koume Allare cáyed añára namor musolman, hamor musolman no. Añára mukórottú musolman kolai dilor bútore gorbot asé. Ar añára Allare dahái di. Hakikotor mazé gorá foré de yían no gorí. Sam beraiyóre añárar ottú sóolot sam berai fán dari dari loi añára beggúne musolman kolai bútore ar dhoilla. Yían Allaye becók zane. Ar añárar bútore gondegi asé de yían Allaye becók zane. Yíanor duara añárare Allar torfóttun musibotor mazé, imtihanor mazé, azabor mazé hámica raké. Yían añí zeddúr buzí faijjí. Ar madrasa yían, ziyán ekkán mosóit maktab hoó, yíanor mazé fuain cóhid óiye de yíanore goríbolla házar házar manúic ókkol zaiyóre meçi gorér. Iín saiyí, beci video saiyí, uggwá duwá video no. Takriban 2-3 gónta, tunar beci ór, 4 gónta ór saidde. Eriya 3 baze endilla hoddé tákile 2-3 gónta ói giyé, 4 gónta ói giyé. Beci saiyí. Saiyóre afsus lage. E hotá iín hoitó mone no hoó. Añárar koumor ki hálot, ki mojburi. Kiyólla beggún meçir tole golor goi. Noóile doriyar mazé dhubi mori zargoi. Noóile fanir mazé bái buri zargoi. Noóile ziyól hánat zargoi. Noóile gulir tole zargoi. Noóile dana códori gorí ere mori zargoi. Noóile dhahaite mari félaiye. Ar refugee camp or mazé yíantu hoddinot ar uggwá fuare mariyóre letrinor gañtot gola diye. Uái bái, ARSA tonzim goijjé buli hoiyóre ibáre maijjé. En afsus hola. Tonzim goró, no goitté no hoóir. Mogor tuáñra ekzonore ekzone maribá kiyólla? Ar ekkán hotá añárar bútore asé de. Tuñí zodi añár báiyore maro de tákile, añár báiye tuáñre maribó. Hotá yían bodola lotó. Tui ziíne ARSA kolar héndine RSO re maijjé, RSO ye ARSA re maijjé, endilla uddúa. Nobi Sinnar gurufore ARSA ye maijjé, Nobi Sinnar gurufe ARSA re maijjé, endilla uddúa. Bodola lotó. Mani, kena uddár de, kena uddár de, ar bodola lotó. Etolla acá gorí, ei bodolar zindigittún onora beggún aizó goi, wafes firi, ekzonore ekzone bodolar odin no loiyó. Ekzonore ekzone maf gorí diyóre sóiyi ham goríbolla, nizor koumolla, nizor decolla, yían añára beci behétor buzí. Te Iranor mazé, Bandar Abbas hoddé yíanor mazé hamla goijjé Amerikar torfóttun. Beci hoilé beci mizail ókkol maijjé, bom ókkol maijjé. Takriban 80 wan foijjonto target goijjé hoór Amerikar torfóttun. Ar Iranor IRGC yó 80, 54 háttán target goijjé hoiyé. Illa, Bahrainor mazé, Kuwaitor mazé, Kataror mazé, e zaga inor mazé. Te Irane target goijjé. Te in obosta in dekíle yó ferecani. Zobordos maramari soler. Strait of Hormuz or mazé ziyán gótona óiye yíanor duara. Cáyed onora video ibá sai bade, Allah dua goriba. Añára yó ferecanit así. Te Iranor IRGC ye honodin no hoçibo, honodin surrender no óibo, honodin Donald Trump or dhomkir mazé no aibo. Thundali ziyán asé yíanore abar sibi diyé. IRGC Strait of Hormuz ore bon gorí diyé. Yar bade hotá de no aiyér añáttu, refugee camp or in dekíyore. Ferecani ói giyé de. Te IRGC Strait of Hormuz ore bon gorí diyé. Te ehóno zibá uggwá supreme leader asé híbar mani jonazare Irakor mazé loi giyé, ere ziyán Karbalar moidan buli hoór. Yar bade aró oinno oinno zagar mazé loi zaibo, ítara loi zaiyóre entu abar Iranor mazé loi aibo. Yar bade ibare aidda haliya dofon gora laibo, endilla hoór. Te ehón foijjonto aijó supreme leader or zin niki kafela zar, ítarare aijó target no gore. Cáyed Allah ye ítarare basók, sóhi salamote abar wafes Iranor mazé firai anók. Eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja uggwá video banaiyum, zibar mazé añára Arkanor zobinor hotá hoiyum. Yar bade Iranor mamala in to onora dekór, Iranor hálot, Iranor mazé yíantu hoddine, ede só dinor, cáyed ek sápta ariya, mani aijó 5 din óiye de. Te Iranor mazé zin mamala ór ine hoiyum. Yar bade nizor koumor gán beci zorurot, añára oinno koumor gún honottún aró nizor koumor gán beci zorurot. 2017 or mazé óilde endilla mamala, 2024 or mazé óilde endilla mamala. Ehón Arkanor zobinor mazé abar dahá zar. Añí uggwá video, takriban ek din dui dine ibá viral ódde saide. Ar deikkóre nizottún mani beci hoile beci ocánti laiggé, onoráttu hondilla lage hon hobo. Te ocánti kiyólla lager hoile, házar hoile añárar Arkanor zobinor mazé óiye de hamla. Cáyed añí video ibá play gorí ere diyum. Mobailottú ki gorí dahái, endilla dahá onnán cúndor no. Yar baade yó dahái, onoráre añí nantú dhákottú diyum, onorá sai faribá. 2017 moidde mamala héndilla ói tákile, ehón itará hoitó sádde, Arkanor zobinor mazé óiye, añára Rohingya, Bormare kúli, Arkan state or mazé, yar baade hoódde, Mog bagiye target gorónor duara, Mog bagiye ítarare ferecani gorónor duara, ki óiye, mani tarattún gór bari sári diya foijje. Gór bari sári ore arekkán zagar mazé zargói. Ítarare beci ferecani gorédde Mog bagiye, ítara nize baade issue dedde, gobá dedde héndilla. Te iín, Mongdu Daily News hoódde eriya tulle, Mongdu Daily News or mazé, Mongdu Daily News hoódde beci bála cúndor report goré. Te ela añára hono, zeddúr híbattún, Arkanor zobin loi connection asé, eddúr añárattú nai. Hísab gorí añára dekíyore, kintu saiyore onoráre hoóir. Afsus lage, iín dekíyore. Ehón aiyí, Mog bagiye ítarare hondilla hondilla zulum gorédde. Mog bagiye ítarare zulum gorédde, foila cúrur mazé ítara, thaim uggwar mazé Borma sorkaror sáñt di. Hon thaimot engori, ze thaimor mazé Borma sorkar accíl, e thaimor mazé ítara Rohingyar sáñt no de. Te zettór mazé Borma sorkarore mari nela diye, Borma sorkarore zettór mazé mari nela diye, añára Rohingya koum beci dui fotori ar dui mikká. Te ela ki goijje? Ítara Mog bagir sáñt diye. Mog bagir sáñt diye de hér kessú mojburir mazé diye ar kessú sóiyi sóiyi diye. Te ela Mog bagir sáñt diye de hén thaimor mazé ela, ehón abar Borma sorkar ítarare tuwai tuwai ere marer. Bom marer, endilla zaga ba zagar mazé target gorer. Te ela target gorer de yían olla buli ore ítarattún ki gora foijje? Mani hijrot óiyore ai zaga forer. Kena gori dhoóñr faile mottor añárar koume goru, sóol, gaththi, bussa, ín beggún gurgulla gori loi baade bacá de. Hokkiyan gori fosim mikká. Hoçé zaiyum de, añára ekká zaiyum de, bidec zaiyum de. Tetolla, Allaye ze insán gune ze niyot gore, niyot híyanor bodola de de, híyanor fol de de. Te ehón añárar niyot, niyotor darmadar. Añárar niyot óilde kiyán hoilé, añára Arkanor zobinottú dure zaiyum bái, Arkanor zobinottú beci dure zaiyum bái, mani endilla fikiror mazé táki. Arkanor zobin yíanore, bac uçér, bodbú zaga, gonda zaga, en hoiyóre yíanore bodduwa diyóre. Arkanor zobinottú neli zaibálla kucíc gore, Allaye yó de niyot híyan mozin fura gore. Te ehón aiyí, Arkanor zobinor mazé accíl de manúic ín dine hondilla naforot gore de. Refugee camp or mazé, Kutufalong or mazé, furan refugee mazé, register refugee mazé, hodún maincé interview de fúinnom de. Bangladecor dhoóñr dhoóñr news ore. Añára noóile añárare añárar decor mazé, no, no, sorry. Noóile añárare oinno ekkán decor mazé loi zagói, noóile Bangladecor nationality do, nagorikta do, en hoór. Toi iín hotá iín hoó badde ekkán moksod asé. Iín hotá iín hoó badde uggwá tonzim ziba refugee camp or mazé táke. Tonzim híbattún hoóbar endilla kessú uroinna hóbor fai. Mani, híbattú hoódde tákile Mog bagiye hoó badde. Endilla ora. Ibá hondilla hoilé 70 bosór lóti furan group, onora hoi faro. Black Chaudhuri gore de, Hala Chaudhuri gore de, ziba añárar koumor furan group asé. Ibár hodún member ókkole iín interview endilla gorí dibolla, hotá endilla gorí hoibolla. Cíña diye ar mani uskaiye endilla hoitó sar. Toi yián beci fedar ham. Onora kiyal gorí só, Malaysiar mazé añára así de ére, añárar koume honodin endilla Malaysiattún zobin no mage, zobin kobza no gore, zobin kobza, maincór gór kobza no gore, endilla hono ekkán itihas nai, historical nai. Oinno uggwá koume, ére Malaysiar mazé Rohingyar nam estemal gorí ére, endilla gonda horkot ókkol goijjé ar poroborti zaiyóre añárar koumor nam hóraf óiye. Te yó same to same endilla Bangladecor mazé plan ibá goijjé. Ibá gorí ére Bangladecor zobinor mazé, ziín mamala ór, iínor mazé buzíte sáñt tákile endilla logically, mani akol buddí ola maincé yián dahá za. Buzí faijjó né? Iín hodún banaiya hodún plan. Ze planor duara añárar koumor nuksan ó ar mani añárar koum ferecanir mazé fori zagói. Endilla. Toi Mog bagiye aró hoódde, Mog bagir media ókkole Bormar sorkar loiyóre, Bormar military loiyóre, ARSA loi mili giyói, miliyóre Mog bagire hamla gorer, endilla hoór. Yián to hoddin age, Medai hoódde ére uggwá hamla óiye, Medai mazé zettór mazé hamla óiye, to híinore ki goijjé? Hamla goijjé de hone hoilé, añárar koumor mujahidin group ziba asé, ibá goijjé. Ibá goijjé de yiánor mazé ela itará ki goijjé, media ókkole propaganda goredde. Ibá Borma sorkar loi miliyóre goredde, Borma sorkare ottú marer, itará nicottú marer, endilla hoiyóre. Hakikotor mazé yián sóiyi no, yar age yó onora fúinno, sóiyi ki no sóiyi yián añára hoi no fari, mogor báfito sáñt tákile óito fare, Yiánor mazé kissú mani hakikot táibo, holla endilla lage. Ói yián hodún sóocor hotá hoiddé. Añárar koumot zedún niki tonzim uiththé, endilla, Mog bagir loi uggwá óibolla kucíc goijjé de asé, Borma sorkar loi uggwá óibolla kucíc goijjé de asé, furan 70 bosór za guruf asé de ibáyo. Borma sorkar loi uggwá óibolla kucíc goijjíl, Mondu mazé accíl, bout dhoilla mehénnot ókkol goijjíl, foroborti nakam ói giyói. Te zibá añárar mujahidinor gurufor lidar Bangladecor ziyór mazé asé, ibáyo nize baze VDP mazé ekbar zahir goijjé de endilla asé. Zahir goijjé de hondilla hoilé, mani añárattún mojburan, tuáñra zodi añárare zodi ere ferecani goró hoilé, añárattún mojburan tarár loi ere uggwá zaga foribo, endilla ekkán hotá hoiyé de asé, yar age furan VDP mazé añára tuwai loi faiba. Te hotá ín mozin sáth dói tákile, kissú hotá ekka báfete sáth dói tákile, yiáno mani tension aiye matár mazé. Hakikotor mazé zodi añárar koum zodi ore Borma sorkar loi zodi uggwá dói tákile yó, añárar koumor mujahidin guruf, Borma sorkare ódde ficottún tarare yó hótom gorí felaibo, foila estemal goribo, yar baade ódde hótom gorí felaibo. Te tolla uggwá dói tákile yián búl óibo, ar zodi uggwá no dói tákile yó, kessú nuksan óibo, nuksan mani faida no óibo. Añárar koum aksoriyot beggúnottún ódde Borma sorkare zibá asé ibár loi miliyóre ham gorón nan yián ekkán behterin rasta. Mogor gorot dói tákile duniyadarir muúntu ekkán córmindigi uthá foribo. Kiyá hoilé Borma sorkarolla añárar koume ICC court or mazé bisar diyé de tolla. ICJ court or mazé. Te hére genocide buli hoiyóre ekkán ziyán bisar soler, genocide goijjé buli hoi. Yiánolla buli Borma sorkar loi uggwá nan, yián ekkán fedar ham óibo. Mogor yián mozin báfito sáth dói tákile, itará honodin Borma sorkar loi uggwá no óibo. Ekka báfot dói tákile Borma sorkar loi uggwá ói falla endilla lage. Etolla yián duniyar mazé dot asé. Behterin ekkán cúndor ekkán hotá óibo, zodi ore añárar koume sira gorí ore duni ducmonore marat dói tákile. Te ere maramari óiye de hére, howá manúic moijjé, hodún manúic no more, Mog bagi. Inor hono proof social media mazé no nole, WhatsApp group mazé hodún fotgal ókkol asé de, endilla hodún golot information loiyóre, edún Mog bagi mari félaiye, háñt zon Mog bagi mari félaiye, 10 zon gail gorí félaiye, endilla ekkán hotá neille. Te háñt zon ódde 10 zon zodi ore, in zodi ore deikké dói tákile, yián ekkán behtar. Ar zodi no deikké dói tákile, antasor ore hoó dói tákile, yián ó fedar hotá. Añárar koume aksoriyot antasor ore hoó de hotá. Te ehón aiyí añárar koumor, ehón zin halot soler, Arkanor zobinottún mamala neeli aiyér. Arkanor zobinor mazé de itara neeli ore aizaibo né, 100% itara dai ore aizaibo. Kiyá hoilé, ontu Borma sorkare maille yó Rohingya asé de endilla fara mazé bum mare de. Mog bagi maille yó Rohingyare mare de. Te hétolla ar Rohingya zin héçe asé, endilla ducmon tare de hare, zin mujahidin group asé, inore. Te endilla dói tákile, zibá tuáñr apna asé, hónkar rista asé, ibáre tuñí ducmon taror. Ar zin tuáñrar ducmon asé, inore tuáñra dustó buli taror. Yar baade yó tara tuáñrare attack gorer, hamla gorer. Yiánolla buli hoito sáth dói tákile aksoriyot ódde dai ore aizaibo. Bangladecor sorkare aile yó accept no goribo, doriyattún usi felaibo, endilla halot situation dehá zar. Zodi Bormar Mog zodi ore Bangladecor mazé aiccé dói tákile itarare Bangladecor nationality dibo, Bangladecor identity card dibo, itarare héçe ar búthalo banaibo. Moka, moza i moza. Te ehón hísab gorí saidde, yiántu takriban 6 bosóror bútore lorai goijjé de ere Mog bagi 53,000 Mog bagi mori giyói. Aró 1 lak ttún aró bec Mog bagi asé enkor. Ére Rohingyar fuain asé de, Ciyottottún, Mambrattún, Fatturgillattún, Meottún, endilla Mog Buhoddentu, yar baade Busidongottún, Rasidongottún, Mongduttún, agagura milaiyóre, total 30,000 foijjonto Mog bagi mazé, 30,000 ttún aró bec óibo. Edún foijjonto Mog bagi mazé Rohingyar fuain asé, endilla hoité sar, Mog bagir hóbor mazé hoddé fúna giyé de. Te endilla dói tákile, añárar koume aijjó foijjonto ki báfe hon óibo, mui buzor modde yián ekkán fedar hotá óibo, possible no óibo. Arkanor zobinore Mog bagittú loi fare hoddé nan buza no za. Kiyá hoilé héçe tuáñrar lati aiyé din, tuáñrar bái ain, tuáñrar goddar boniyóre, tuáñrare mari fela. Báfi só gela. Te ala, mujahidin group or mazé hodún hotá neele de, itarare Mog bagir location diye, itarare Mog bagire, mani, Mog bagire mani tara asé de zaga hín thikana hín dahái diye, endilla hoiyóre hodún hotá neele. Mog bagire honikiyóttun zaga dahái diya no fore. Zaga, folana zagar mazé ARSA asé, RSO asé, ARA asé, Nobi Sinna group asé, enkoi dahái diya no fore. Arkanor zobinor mazé zin Mog bagi boinne fuain ókkol asé, hín ó tuáñrar zonom, tuáñrar hónkar rista, tuáñrar apna ókkol. Tuáñrar dóilla de Rohingya. Itara hoddé añára Rohingya no, tuáñra hoddé tuáñra Rohingya. Tui tuáñra zin mujahidin boinne ine Rohingya ókkol de tolla, itara Rohingya no de ine tuáñrare dahái dito. Mog bagi mazé de ine. Tolla Rohingya hoilla gorí sole, Rohingya hon zaga mazé táke, hon zaga mazé no táke, Rohingya zane. Te itarar information hone der, Mog bagi mazé de Rohingya hine der. Te endilla dói tákile, ela keéngorí ore tuñí biccác goríba de, añárar koume ba decottún, oinno ekkán decottún, ya dóro, refugee camp ottún information der de yián. Yián óite fare. Tolla acá gorí onora buzí faribá, ehón Iranor ikká. Iranor mazé duniya, yiánor mazé, itihasor mazé lekíbo, Edún manúic jonaza foribó de, jonaza, mani jonazar giya mazé aibó de yián honókkan itihasor mazé no accíl. Tokriban 1.5 kurulottún aró beci bóle, 1.5 kuthi. Buijjó né? 1.5 kuthi óile 1 kuthi 50 lak manúic. Tokriban 2 kuthi engila hoitó sa midiya ókkole. Edún manúic ki óigiyoi? Íbar jonazar mazé cámil óiye tokriban 80-90 yián decottún. Endilla foreign minister óiye de, endilla president óiye, endilla zetodilla ór takkar manúic ókkol asé, zinottún Iranore support goríbolla mone hoó, endilla manúic ókkol zai zaiyóre tará ere ki goijjé, háziri diye, baade Ayatollah Hamenair jonazar mazé giyé. Yián zetó mazé Donald Trump e deikké, Donald Trump fool ói giyé. Fool óiyore hoódde, añí zodi saitam bóli ítarar matár uore bom mari faitam. Mogor aziya binna, Iranor Strait of Hormuz or mazé cúndor gorí ore IRGC e target goijjé diyan jaház ore. Kuwaitor jaház en goitté sar, kiyólla hoilé ze rastattún IRGC e zaibolla permission diya, ijazot diya, héntu no zadde tolla, Omanor side ottu zadde tolla, ítarare mani target goijjé enkor. Jaház inor photo ye dekilam, beggún dekilam. Afsus gorí. Ere arekkan hotá, Ayatollah Hamenair fuain zin asé, sarigó. Tinnó fua jonazar mazé giyé, ar uggwá fua no za, engila hoitó sar. Ziba ehón already supreme leader. Mustafa Hamenai hoódde bariya. Te Mustafa Hamenaire endilla video mazé dahá zadde, cayed AI banaiye dóbo. Endilla cóñço level or fuain zin asé, student ókkol, inor sangor mazé dahá giyé, en hoiyóre video mazé zahir goijjé. Allahu alam. Ayatollah Hamenair jonaza óite 9 tarik kiya óibo? 9 tarik kiya ibare dofon goribo, ibare itarar ziyan ekkan Pakiza zaga buli hoó, Qom buli hoó, ekkan zaga asé de iyanor mazé, Qom hoódde iyanor mazé ekkan ziyan bodda mosjid asé, iyanor mazé jonaza foraiyore dofon goribo ankor. Te yar bade ya duror mazé already aijja ibare Irakor mazé loi giyé, Irakor mazé ziyan, iyanore ki hoó de, Karbalar moidan hoó de, iyanor mazé loi giyé de iriya. Duniya iyanor mazé ettór jonaza itihasor mazé no uçé, endilla hoitó sar. Mani, insani tarik deikké de héndilla maincé hoó de. Mani, 70 bosór, 80 bosór, 100 bosór, 200 bosór óite ettór jonaza hone president olla, hono uggwá kimoti maincólla no uçé, endilla hoitó sar. Te añára iyan cúndor gorí sai fariyum ar dekiyum, endilla Ayatollah Hamenair mamala inore añára cúndor gorí watch goriyum. Yar bade Iranor laraittún añárattú bout kessú cíkibolla endilla mone hoór, Iranor larai iba saiyóre ibare watch goríyore. Te añára incállah cíki fariyum, beggúne borpur social media mazé, Twitter mazé zaiyóre itarare support goró, comment goró, bála bála hotá ókkol hoó. Tarare hósla do, himmot do. Yián ekkán cúndor notija óibo. Añárar koumottún uggwá endilla uggwá department banano sa, añárar koumor mujahid ókkolottún. Ziba Iranor mazé delegation zaiyóre, Iranor sorkar loi miliyóre, IRGC hoó de ibá loi dol óiyore, itarattún kessú mali modot, support, endilla kessú engineering line or ham ókkol cíkibolla. Endilla shortcut or mazé cíkai fare itara maincóre. Shortcut or mazé tuáñre drone sala cíkaibo, drone bana cíkaibo, mini drone ókkol asé, endilla tuáñre, mani engineering technology ibare tuáñra zodi transfer gorí diya ói tákile, tuáñra yián dilla mal ókkol online ottu kiniyóre tuáñra ki gorí fariba? Ham ókkol gorí fariba. Yiánor mazé bout kessú faida asé. Te ere mani añárar koumor zin social media mazé WhatsApp group mazé manúic asé, endilla onora to fúinno. Thumi Naing ore mari félaiye, Thumi Naing mori giyé. Thumi Naing no more, Thumi Naing e aiyóre media mazé hotá hoibo. Dekíyore afsus lage. Añárar koume agottú bar insan uggwáre mari félaiye. Te endilla ar. Te ehón aiyí, Bangladecor sorkare Rohingya koumore át milaibo né? Rohingya koum loiyóre honodin Bangla sorkare át no milaibo. Borma sorkare ka Min Aung Hlaing e business goribo né Rohingya loi? No goribo. Át milaibo né? No goribo. Tela yián báfi sógoi. Te endilla uddoi tákile añárar koume zin eto bosór man mehénnot gorer buli hoór, in notija mazé no foóñser. Onekkán bála zaga mazé no foóñser. In mehénnot gorer din zar zar feçolla teite gorer din átiyar duji de iniyó. Politic gorer din iniyó, zeto dóilla edara ókkol kúlle, zeto dóilla madrasa kúlle, mosjid kúlle, in beggúne business gorer de fet faribolla. Hás gorí añí ezzon así de hono business no gorir, nizor koumolla. Añára koumore hotá hoi bóille aiyóre social media mazé hotá hoi. Koume buzon no buzon in koumor uore darmadar. Añárar ham óilde hoón. Te añí buzí de añárar koumottún Min Aung Hlaing or hañsé zaiyóre uggwá diary banaiyóre historical, itar loi business goríbolla deal goron sa. Cúndor óibo. Onora ki hoitó sar? Ehón aiyí añára arekkán cúndor ekkán hotá hoi onorare. Duniya yiánor mazé tuáñttú zodi ore izzot fa forer hoddé tákile, tuñí bidec zaiyóre hono izzot no faiba. Bidecor mazé tuáñr hono izzot nái, tuáñr hono kodor nái, tuáñr hono kimot nái. Tuñí izzot faiba de ekkán zaga tuáñlla already Allaye banaiyóre raikké, tuáñre zaga yián amma foida goijjé, yián amma tuáñre duniyar mazé di feçaiyé. Zaga yián óilde tuáñr nagi haça dec, tuáñr nagi haça zobin. Uggwá maiyafua, bicí tuáñgor maincór zerfua, bafe íbare endilla Europe Americar mazé, endilla Norway mazé ya dóro, endilla aró New Zealand mazé, Switzerland mazé, ikká fonná foraibálla, di faraibálla sar. Ibá fonná beggún fori félaiye nizor decór ín. Yar baade ibáre oinno ekkán decór mazé zaiyóre héçe business gorá, oinno kessú gorá, iínoré cíkibálla, aró technology buzibálla, aró duniyar new generation or mazé top level or bonibálla ikká di faraite sar. Te bafor hotá dóri, mar hotá dóri, mojburir mazé ibá héçe zai sai, zai sai de ibár honó izzot nai, honó kodor nai, ibáre honikká no sine. Te tui no ma hoódde ibá gaththí gusa gulwar, en hoiyóre nizor decót aigiyé. Aiyóre ma baforé no hoó. No hoiyóre ibá ekkán crash, gari, motorcycle hon goré de crash goillé. Goillé de na, foila cúrur mazé ibá héçe ham goijjé. Ham goríyore entu ham cíkke. Cíkkiyore nizor zobinor mazé tákiyore entu mehénnot gorí thiañ kessú dola gorí hín loiyóre abar crash goillé. Ma bafor ek foicá dó no dóriya, crash goillé ibá héçe zattór mazé zindigi ekkán cóñço mikká zagar mazé gorér. Ibár guni beci mehénnot gorí uore uçíbálla kucíc gorér. Te tui no mazé ar ek din acanok mazé nizor ma baf ibár muúntu fori giyé. Te tui no mazé ibá hálot mojburir mazé ma baforé hoódde, añí bidec gelam dói. Héçe añár honó kimot nai, añár honó izzot nai, honó dam nai. Añáre honikká no sine. Ze izzot héçe añáre nizor koume goré, nizor zate goré, oinno koume no goré. Etolla añí añár koumor cán bonibálla, añár koumor izzot bonibálla, añí héçe technology iínoré, añí ziín iskulor mazé foijjí, iínoré motorcycle báñga tulóti cúru goríyore, hon gorá tulóti cíkiyore, añí uore uçíyore uggwá dhoóñr engineer, science-dar bonibálla, top level or technology duniyar mazé añárar koumoré dibálla, añárar zatoré dibálla, añárar decór mazé dibálla. Yíanolla buli añí kucíc yíanor mazé gorát así. Te añáre Allaye hámaká kamiyab goríbo. Mogor añí zedin kamiyab óiyum, ma bafor dua loi Allaye añáre kamiyab goríbo. Edin añí nizor ziyán ekkán pehcán asé, nizor ziyán ekkán nam asé, baddadar din nam, mirazi nam, yían añí duniyar muúntu declare gorí diyum, ehón no diyum, enke ma baforé dua diyum. Ma bafe hoódde, "Ói, añí zerfua mehénnot gorók, añí ki gorí? Intezaror mazé táki." Óde óde híbaye nizor mehénnot loiyóre híbaye endilla technology ókkol ki goijjé? Adjust goijjé. Gom gom high class or gari, motorcycle, iínoré híbaye company kúliyóre banaiyóre dahái. Cainar hotá hoóidde. Dahái baade duniyaré zattór mazé añí technology endilla gorí, añára endilla gorí gorí diya. Nisottú lóti uore uçíyore dahái diya, yíanolla buliyóre ma baf ibáre la beci proud feel goijjé, kúci óiye. Te yián tui ibá last ottu hoité sádde, tuñí nizor decór mazé tákiyóre ze ham gorí faribá, oinno ekkán decór mazé tákiyóre tuñí héilla honó ham gorí no faribá. Tuáñlla hár ekkán niyacor mazé, hár eggúa kodomor mazé, hár ekkán zagar mazé tuáñlla, tuáñre ferecani goríbo de endilla manúic ókkol tuñí lot faiba bidecor mazé ódde tákile, nizor decót ódde tákile kiyólla, tuáñlla honó ekkán endilla honó muúntu keñça no tákibo. Asanir sáte tuáñttu ziín hunar asé, tuáñttu ziín, tuáñr bútore ziín niki technique asé, technology asé, iínoré tuñí nizor koumor muúntu aníyore candar babe tuñí dahái faribá, en hoiyóre. Ibá last ottún sisi yíanoré dahái. Te yíanor mani óilde ki, añárar koume edún Rohingya asé de endilla, baár decór mazé zaiyóre ki gorér? Mehénnot gorér, kucíc gorér. Maire mehénnot gorér de ere házaror mazé, lakor mazé uggwá manúic kamiyab óiye goi dahá zaileyó, foroborti zaiyóre manúic ibá nakam ói zagói, borbad ói zagói. Zendilla tuñí kiyal gorí só, sók añçai só, nakam ói nakam. Tui zodi nizor decór mazé ói tákile, ín tuñí hár uggwá insán kamiyabir mazé zai faitto, success óito. Kamiyabir torof zai faitto, foicá lot faitto, don doulot zurai faitto. Zuraileyó tuáñttu hári no loito, nizor decót óito buli. Tuáñr nizor bointo. Te ehón foriyar decót goijjé séppa, tuñí hoddin aní kobor uilleyó, ar din tuáñr dec yíanor sorkar ók, public ók, dóri dóri añsar mari tuáñre félai dibo. Félai dile mottor tuñí hoçé giyói, borbad ói giyói, jahannamot giyói. Tuñí háno zaiba goi. Yíanor mani to buzí faijjí de, añára zedún bidecor mazé así, endilla bout dilla gorí sair, kamiyab noóir. Kamiyab noóir de yíanor fisé ekkán moksod asé, mani asé. Ar kamiyab noóir de kiyólla yían tuñí bafite sodde tákile hoi fariba. Nakam óiye de kiyólla yían, nakam óiye de kiyólla añára bidecor mazé de tálla, bidecor mazé añárar honó kodor nai de tálla. Te tolla duruli buzí fariba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ere añí aijja important hotá hoiyí de eri, yían ekkán beci important hotá. Yar baade arekkán kiyán gorí nizor koumor daiyore aizar gorí de yían. Inor uzu sáte tákile añárattú beci ocanti lage. Etolla buli aijja video banai. Assalamu alaikum warahmatullahi.